line. We're deploying to the war zone. Resurgence. Stay alive. Oh, yeah. SVR awaiting targeting data. Nice. Go get up. SVR ready for launch. FMV, danger close. Over. Enemy UAV is online. Planting spring mine. Cover, cover, cover. Hang on, hang on, hang on. Changing mags. Grid empty. Negative BDA. Hostile shooter. Oh, yeah. Woo. Squad mates are in the safe zone. Gas is moving. Hostile UAV in the area. I'll go and go. Eyes on enemy. Enemy UAV overhead. Assault map. Got some loot here. Kaya opposite. Friendly loadout drops on the way. 49, 46. Ayo, pa. Good, good. Okay, man. Defeat is only a mindset. Shake it off and keep pushing. That's my boat. Warm up, warm up. Wacngihn mwet on kom ni. Kangken kawiseki. Akwat iseki na. That's something about the team and how they're gonna handle this. Did you take a gummy? Use this time for some target practice. The real thing's coming soon. Time's over. Now you deploy to the war zone. Resurgence. Survive and you Yes. Last one standing. Enemy destroyed. Hunt down the rest of them. Stand by for redeployment. Additional target added. Got some loot here. What is this thing? Down to 10. Win this thing. Got 10 squads active in the field. You've got a loadout drop inbound. Last remaining operators from that squad. Hunt them down. Loadout drop headed your way. Inserting armor. Disregard. Hostile shooter. IOU. Eyes on enemy. Eyes on enemy. Enemy soldier. Target down. Marking the rest. No. Ay, ay, man. One of 10 remaining. No, no, no. You lost that one, but we'll get a W next time. Switching mags. That third part. That third party. Check for guys in camo. Grixi se. Di Grixi. Victus se scope se ke. Alright, I guess. Level up, I guess. Stop, stop. We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Your team leader. Set a drop point for your squad, soldier. Keep clear of the gas. Get to the safe zone. Eliminate all targets in the AO. LDBR inbound. Squad mates in the gulag. Well done. Welcome to the gulag. Fight to win. Ma se nga tawani. It's fight time. Almost your Stand by. Ma kaina. Success means redeployment. Failure means elimination. Changing mags. Advanced UAV overhead. Check your map. I've marked a point of enemy intel nearby. Capture it for information on. 10. Kuel. Enemy soldier incoming. We're headed to the war zone. A gente tá indo pra batalha. All stations, green light. We're deploying to the war zone. Resurgence. Survive to redeploy teammates. Kill them. Target added. Time remains. Changing mag. Back to business. Enemy UAV is online. Hostile shooter. Inserting armor. I'm good. Last one standing. Solani. Yeah. Restart system, restart.